Mauliate ma amang inang, memang na jolo pe au na didok au doli-doli saur matua na so laku. Marumur ma au 38 asa mangoli. Alai huingot do hata ni Tuhan i, tak ada yang mustahil bagi Tuhan jika kamu serius menikah. Ninna, tepuk tanganlah dulu, Bapak Ibu. Iya. Jadi lama au martandang, ndang maila au, nga didokkon au doli-doli saur matua. Hutandangi ma boru na mora, aha ma didokkon, maaf ya to, saya bukan levelmu. Tidak menyerah. Hutandangi bagian kesehatan bidan. Apa katanya? Sorry ya to, saya ragu jenis kelaminmu. Inna to. Na si dua kata na nganu aku. Akhirna patulalion, dapot tu ma guru. I ma parnijabu sonari amang inang. Tolu ma di au dakdanak, sataon sada, sataon sada, sataon sada. Iya. Jadi, yang dohot inang pe na tak tuson. Pingin kali istriku ikut sini, na hualap boru Mangunsong, boru Sonak Malela. Iya. Jadi, inang dohot do inang tak hualai, siampudan nami nakal. Marumur 2 taon. Alana molo hubereng dakdanak, molo dipatarus omakna anakna, ditutupi do pake tarok buti. Molo gellengku ndang olo, buka! Ninna buti. Hape inang tak hubontar. Istri artis na rohangku. Jadi, kelebihan ada di sini guru. Kelebihan molo guru inanta niba amang inang, beda dari wanita yang lain. Iya, beda. Perbedaannya seperti ini. Molo modom hami jam 3 pagi, didungoi do au. Pak, Pak, bangun. Apa? Masih ingat pelajaran semalam? Enggak. Ayo kita ulangi lagi. Ini mana? Dipaingot terus. Dipaingot. Jadi goar gellengku tong Daniel Morel Sambo Sinaga. Panaen jo sada satonga. Holan peang jo baen. Au molo ende on, tor huingot ma na jolo au. Alana na tutu i pe nga laho. Torus satonga nai. Arga miak nai. Patorus ma satonga nai. Jernih pun air tak terminum aku. Serabut kayu tak terpanjat aku. Seperti batang senduduk yang berbiru-biru itu. Kupikir ya bisa jumpa dengan papa dan mama. Rupanya telah pergi ke Tabak na Timpo Batu na Biru. Kupikir ya bisa jumpa dengan papa dan mama. Rupanya telah pergi ke Tabak na Timpo Batu na Biru. Dongan ni on adong dope. Mardalan au, sasada au, sahat ma di langlang ni dainang, di turbing ulok. Anggo tu ulok i pos saja ulok. Jadi, anggo marlaok annon, boi dope, apa? Alai ala hubereng dison taringot ni boru, gabe huingot ma adong ro amanta on manopot boruna. Na naeng borngin. Ro boruna, bah, inang ro bapakna. Olo, inang, hundul ma bapakna. Aha do bapak, kopi do mangan teh manis. Kopi ma ia inang. Sambung mangopi. Ai hubege inang, amar pinatu inangmu, inna bapakna on. Eh, bapak, adong isi na tu pudi-pudi. Burju roha ni bapakna on, laho tu pudi-pudi. Dihitung imana bapakna matua. Sada, dua, tolu, opat, lima, opat. Ai boha inang, didok holi ma le, olo mon, inna bapakna on, aha do koburon, ah, helampu sada i, inna. Pas mangalehon babi, au, kita babi. Sarupa kontar. Nama saja kerja ini, kawan? Nah. Alana, au selera jagal biang, makana kita mangan aja, mamasak jagal biang ini. Alana salah hamu. Biang, so tuni baen hamu pamalo. Unang songon biang, biang i Cina na tu parapat i. Kaya mantong yang manuhor bono itu panglong nai. Apa yang dapat ibu, itu tu panglong on. Dilarang masuk. Coba beli, beli masa tu, sos kudu. Itu mangurak kita. Ah, tapi masuk. Boru, anggo biang i Cina on, boru sungkun on. Japuikan non on, bukti, nah. Isungkun halak on, nah. Kebetulan biang on, ikarenten. Ina bok pos apa nai, bagasi poli. Isungkun ma. Poni, mana bapak ini? Kita los penuh. Di kamar, enak. Ibu mana? Tunggu di kamar, enak. Ngapain? Ini tuh si Pon. Terus, Pon. Apa yang lu jadi dia mau? Pikir negatif di pikiran. Pak polisi surga. Jadi, tarik itu polisi masuk olah TKP. Kenapa mulak kau tu jabu jam 2 pagi? Hape hubereng di jolo jabu kia, dong jolma sai tu kutu. Eh, ngapain lu situ, ningku? Ilang uangku, Pak. Berapa? 1 juta ini. Wah, itu doang hulului, 1 juta teh orang di jolo jabuku. Hulului, hulului, kan ngapa? Tusuk rumah. Kapan ilang uangmu itu? Tadi jam 9 itu ini. Kupikir-pikiri jam 9, 10, itu 2 pagi kembali itu. Tapi menurut waktu tidak mempositifkan barang itu apa sudah ditemukan atau tidak. Sai ujung ulu ma mangalului. Laho tu sude hulului. Husungkun ma dengan kejam. Ini rumah aku efek ningku. Di sana berhubungan di golek-golek apa? Di masih solu lamu ningku. Ai sa golek so tiur memang. Molo ulah tega betul kasala ya. Jadi ima do tusi, mungkin so pinasahat do tusi si Bebenon. Jadi anggo si Bebenon, ndang holan on pe hami bertemu, na sering on hami dalam event tingkat nasional juga. Ndang pola tangis so. Ai ma nian on, na ma ni sala barang on. Siapa tangis? Diusungku do na baru on. Ai si romakmu ningku. Di romakna. Pola na salusulmu do huboto i, mana? Songon i ma salusulmu i na. Asal sama ma usul sabana i, mana? Cukup mantap, Bang. Ah, mauliate ma amang inang, memang na jolo pe au. Na didok au doli-doli saur matua na so laku. Marumur ma au 38 asa mangoli. Alai huingot do hata ni Tuhan i, tak ada yang mustahil bagi Tuhan jika kamu serius menikah. Ninna, tepuk tanganlah dulu, Bapak Ibu. Iya. Jadi lama au martandang, ndang maila au. Nga didokkon au doli-doli saur matua. Hutandangi ma boru na mora, aha ma didokkon. Maaf ya to, saya bukan levelmu. Tidak menyerah. Hutandangi bagian kesehatan bidan. Apa katanya? Sorry ya to, saya ragu jenis kelaminmu. Inna to. Na si dua kata na ngano aku. Akhirna patulalion, dapot tu ma guru. I ma parnijabu sonari amang inang. Tolu ma di au dakdanak, sataon sada, sataon sada, sataon sada. Iya. Jadi, yang dohot inang pe na takku tuson. Pingin kali istriku ikut sini, na hualap boru Mangunsong, boru Sonak Malela. Iya. Jadi, inang dohot do inang takku alai, siampudan nami nakal. Marumur 2 taon. Alana molo hubereng dakdanak, molo dipatarus omakna anakna, ditutupi do pake tarok buti. Molo gellengku ndang olo, buka! Ninna buti. Hape inang takku bontar. Istri artis na rohangku. Jadi, kelebihan ada di sini guru. Kelebihan molo guru inanta niba amang inang, beda dari wanita yang lain. Iya, beda. Perbedaannya seperti ini. Molo modom hami jam 3 pagi, didungoi do au. Pak, Pak, bangun. Apa? Masih ingat pelajaran semalam? Enggak. Ayo kita ulangi lagi. Ini mana? Dipaingot terus. Dipaingot. Jadi goar gellengku tong Daniel Morel Sambo Sinaga. Iya, tuh. Ima mula au amang inang. Jadi, tak tong au, mangmauliate ma Tuhan. Age pe si dua gardang au, laku do hapena rohangku. Alai na taringoti ho do bagian songon na, tapi memang songon na larang itu. Hea ma anak boru na ribut. Hape au ro mangitte, tarboto. Ito ro anak boru. Eh, ada orang Ternyata nina, tutu ginjang i tutu. Ginjang i tutu, torop i tutu. Sae ma i, sogot ma i. Maringi ma janda. Ahu mangintip, hape tarrabo. Adong pangintip, ninna. Ndang ditutup be ginjang, holan joro nama. Saminggu nai, maringi ma ompung-ompung. Tarboto. Adong mangintip, ninna, ndang pola intip be, ninna. Mangintip ho, mangintip ho, mangintip ho, ninna. Iya, iya, taringot tu boru, sada nai kan? Iya, taringot tu boru, amang inang. Di holan on tu boru ni amanta on. Tangis, Pak. Nga ise gabe ahu. Ise ma gabe ho, ninna. Jadi, tangis ma boruna on, ise gabe donganna, mangango amanta on. Ingkon hutembak. Ise ma gabe borungkon, ninna. Hape ro ma amak lajang marmotor, sinet, ninna. Ahu do tulang, na mardongan dohot borumuna. Bah, barani ho ma gabe borungki, ninna. Ro ma lajang on, didokkon bapakku anak sasada do ahu, anak ni paradongan. Jadi molo tubu annon baoa anakki sian borumi tulang, baenonna ma di ahu PKS di Ujung Tanjung. Alai molo boru annon, baenonna ma di ahu 100 hektar. Alai molo gugur do, gagal ma sude nang i, na mana ro ma tai, toe, toe, lanjut muse, lanjut. Oke, pinasahat ma tu Beben Sinaga. Oke, terima kasih buat Nai Malvina.